kalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka yan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Mga tugang, good morning, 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 good morning. Maratana po, maratana. Sa pangaran ni VP Henry Maceda, makapuna sa mga kaibanan, Mardilad daing iba, sadit sana, pero tiyan. Inibanan po ito hanggang alas 7 in morning sa Morning Irit. Kumusta na po kita? May mga pag-uram pa. Kaya ingat-ingat lang po tabi sa mga kabarangay ta. Duman sa mga kababayan natin, good morning kay Remelin Loreno Cabreros. At siyempre sa mga early risers, mga morning irriters, good morning, good morning, good morning, good morning. May mission po si VP Henry sa Metro Manila, kaya kita pa munaan mag-iribanan. Sana yaon mag-ilaray po kita. Para po sa satuya pong paghimay ka mga impormasyon, mga bareta ko niyan po na morning. Duman sa mga kababayan po niya to. Luminaog na sa Philippine Area of Responsibility. Mga tugang ang bagyong pinangaranan na Helen. Si Pulasan baga. Yaon duman sa luwas kan teritoryo kan Pilipinas. Naglaog na kasubangging 6:30. Ayan, so harayo man, auto na sa puro. Pagkatapos garong maluwas naman mga tugang sa PAR, si Bagyong Hener. Pero ang epekto po kayan mga tugang habagat manggiraray, kaya may mga pag-uuran na mamamatayan. Hello kay Lorenzo Pineda Llagas, good morning. Tiring man si Rose Shane Alfaro, good morning po. Watching from Lakag Daraga si Lorenzo Pineda Llagas. Billy Adelfa Goodman, good morning sir. Watching, sabi niya. And then si Let Listana Minas o Minas, good morning po. Iyan, okay. So duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, padagos lang sa tuya po na pagantabay sa tuya pong mga pangyayari sa palibot. Siyempre, technical side katuwang nato dyan, Chief Ramir Tanayan, yung inspirasyon sa nutrisyon. Yan man siyempre, sa Luwas and Mega Force Patrol, padagos pong pangalap ng mga istorya para po sa satuya pong kapakinabangan ng pong aldaw. Siyempre duman sa mga kababayan po niya to, sa newsroom. Katuwang tadyan, sina Angel Mostaza, pagkatapos si Jenny Matibaleran, asa kaya si MJ Jaresco. Sa Luwas, siyempre, yaon po katuwang tadyan, sina Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yaon po sa 1st District si Pading Jomar Bien. Siyempre, yaon man si partner Alar Mario, Karen Avila. Ay, Karen Avila. Karen Nicole. Ano apelido ni Karen? Avila? Ano?
Tunaw na. Nalingawan ko na. Karen Nicole Alak. Ayan. Nangyari. And then, siyempre, Joshua Pasiguro James Bino. Sa mobile, siyempre, suya po na mata ng DCGP sa kalsada. Yan po dyan. Siyempre, bangatugang si Henry Dabong Imata. Good morning kay Benji Hile. Good morning kay Mardila. Pa-shout po watching Benji Hile, The Pogi, and Maray Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Kapili Asejo, Cora Rialubit, and to my lalabs, Ems Hile. Thanks po. Yan, thanks po, Migo. Bueno, dagdagan tayo na po ang istorya. Alipod ng saluhas. Arangkadaan na tuloy sa mga bareta. Jimmy, nasalita, nasa linya. Chief, good morning, Chief. Chief Jim. Napigya, basa pagaro ni Chief Ramir. So, laman kang barita ni Chief Jim. Hello, Chief Director. Jim. Yan, Chief Jim, good morning. Yes, dinangog na naman ni Jeng. Paano? Iinirib muna. Makuha ka nga kan report mo mga kabangang kuhan kan report mo. Didangog mo na niya. Pag okay na, laog na. Ayos ano. Si Sarah Maray. Ang grabing ka pa siguro. Sa bagay maray manan. Tanganing ang pag-shoot talagang sure to sigurado. Sa mga dagdag niya itong Bareta Direct, magkahirap man kan na mga estudyantes nagsasaod, nagtatrabaho sa anumang barangay sa Libon, barangay Makabugos, Asin Tambo, nasisiblag ini Nindakulaw na salog. Iyo. Ang tao digditabi, Direktor, para makabaliw hali sa sarong barangay going sa ibong na barangay, ang gamit balsa. Ala kadelikado, urog na ngunya na perming mauran, asin baha. An hagad kan mga residentes matulayan sinda nin permanente. An lokal na gobyerno kan Libon nagpagibuman kuta na nin temporaring tulay. Alagad nagkagaraba sa nainikan bagyong inteng. Manak kasuod ma nakaulay kan DCGB nyo si Kagawad Tor Ayo, ang Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Bayan Libon, susugdigdi, nagpasar na siya nin resolusyon sa Sanggunian, address sa DPWH, nagre-request na kung po pwede i-prioritize ang pagibukan na tulay sa pagsabing iguan ni ongoing project direct na mina diretso da luwas duman sa balatan sa Camarines Sur. Ngunyan, kung po pwede, ini nangunaan inuton, tadigdiman sila mga ragi itong tinampo. Imbis na sasagibunin na mga tinampo, digdi nango na inot ang trabaho, kung po pwede, tanganing magamit na kan mga residentes digdi at least permanente ng tulay. So, region ang nakakasakop na kulang project ini na minakonektar kan na Albay pasiring sa Balatan. Dangugunta, si Kagawad Torayo. Yung solusyon ba kami kang sa SB na na kung ang permanent na tulay kasi pag baga duman pag spillway lang nagagaba manggiraray ka nang pag may nagmarot na panahon. Itong nagaba mo yan, temporary ito. Sino nagpag-ibo kita? LGU. Dapat pero sabi ko dyan ongoing on yan na trabaho. Yung ati sa sa DP garito. Maagi. Oo, duman mo gari maagi. So ang request niyo doon na kung pwede, ito naman ang priority. Priority so tulay kasi kay rakman sa mga taga-barangay Tambo na mga klase sa Makabugos, mga lalo. So yun yan tabi direct. Piligrosong maray sa mga nag-ireskwela, sa mga nagtatrabaho, kung mauli ka sa basali sa sarong barangay, going sarong barangay, balsaan gamit mo dahil lang taday kitulay. Ayo, no. Grabe ang sakripisyo ni. Sa regional office din kan DPWH. Regional office. Diyan Okay. tabi ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you very much, Chief Jim. Yan po tabi mga tugang. Ito yan pong primerong nakada ka mga istorya o makahilakman. Mga kababayan po niya ito dyan. Sa Banuangkan Libon. Duman sa nito, Makabugos. Talaga pong problematic na. Dahil nagbabutawid sinda balsa. Baka pwede tabi tulayana. Tagani pong magkaiguning ning marirahay man na seguridad sa pagbalyo yan po ng mga kababayan nato dyan po sa mga estudyante dyan po sa nasa mitay lugar. Ayan, may tawag tayo, mga tugang. Hello? Hello, Toto Mar. Ay, hello, good morning. Good morning, Toto Mar. Oy, sene, Braka Joe. Yes, tabi, Toto Mar. Ano nangyari? Kumusta? Kumusta mo oran dyan? Dahil naman po, may klase na po, di sa Bagakay. Kasuwapong paigwa. Dahil manabiso. Kasuwapong po, baga nag-bring klase. Pero garo ni lift ng udto. Abay siya na tayo check tayo, pa-check tayo dyan kina Jomar, no? Tapos talagang, Pa-check tayo dyan kina Jomar. Pero dahil naman naguran dyan. Dahil naman po, Toto Mar. Ayun, okay. Normal ang panahon sa dibe. Di, very good, At least dahil man nabinaha dyan, ka nakaaging mga paguran. Dahil naman po, Toto Mar. Ayun, very good. Dahil man nagwa. Ayun po, Toto Mar. Shout out po sa, sa ditsa na Piroten Pants Club sa Bagakay. Sige, salamat. Okay, sige, salamat, partner. Ayan. Matugang si Braka Joe, dyan po sa Bakakay Albay. Ayan po tabi, adi. Nagpapararapot na naman ko. Ano nga yan? May suspension. Ay, ano daw yan? Kung arin so, dakol na kitang piling lunadan, dakol ng mariray na mga tinampo, gusto ta, mag-uran-uran sa nama. Gusto ta, dahil kita magkarelasi. Ayan, may nagkakapi na po ng mga areas pagaro. Inda po sa Libon kung, takasubang giminailing akong post sa Libon, na ngunyan September 18, pig suspend sa klase, except duman sa, Libon Community College. Ewan natin kung may mga pagbabago ngunyan po na pagkaaga, Eri paron talaga yung taon-taon. Basta, duman po sa mga kababayan sa mga taga-Obilyar, good morning, yan po sabi, mga tugang, mabisita, duman sa Maintenance Division, kan 3rd District DPWH Engineering Office. Sabi yan po ni DE relatibo duman sa intervista ni BP Henry Kasudma, dahil po duman sa nag-sink in na road section sa Barangay Rizal sa Obilyar. Kumbaga luminubog mga tugang sa tinampo. And sabi ng engineer relatibo, daidaning pondo na nakaalukar para sa konstruksyon mga tugang kan viaduct, na pigsasabing iyong pigrekomendar dahil kunyan pondo halangkaw da po ini ang gagamiton sobra sarong milyon ang kinakaipuan sa kada metro, sarong metro ng konstruksyon 1 million. Ang nyari sabi man ni Mayor Jorem, mga tugang dai naagyan kasudma, ito po na hanggang ngunyang garo dai maagihan mga tugang so kan mga four-wheeled vehicles ta kon luminubong kun dai pa po nakaganito ning nin mga dumping materials ta ito so inagad tulos. Sabi nakauron mga tugang si Executive Assistant Dan Tilagman, and then sabi nakauron naman si Engineer District Provincial Engineer Dan Tibaklao, mga tugang para mag-akudir dumanta ito palang provincial road, so habang dai pa nakakagibo ang sabi ang rekomendasyon duman mga tugang ka mga eksperto base sa pag-aadal talagang may naglulubog duman. Hindi ko nung nasa aram kandaga, gibuan tulay. Kundi, yan, pag ginibong tulay, medyo mapagal-pagal po yan, talagang difficile man. And then, sabi nga ni Kayan, dakulang pundong kay puan dyan, pero yan man ang magiging permanenteng solusyon sa nasambit po na lugar. So, bata dyan pala sa Obilyar, mga tugang, may mga barangay dyan na kada bis na minauran, minalubog mga tugang ang saindang mga harong, lantop sa atop. Kaya ang nangyari, dumansin na naka-star mga tugang sa mga evacuation center, 268 evacuees. Naon po duman
dahil lang sa binara sa mga residensya. Ayan po tabi, dati daw, ining Barangay Aurora, Santo Niño, asin Barangay Mabini, dahil man dahil ni nakakamati ning uran, pero ning baha, pero ngunyan, kada may makusog na pag-uran, mga tugang, halos ang mga barangay na ini, talagang lilubog na kanuran. So, yan po tabi, mga tugang ang may mga pigir-commander naman sa sa provincial government, as in po sa Regional Development Council, para sabi nga ni mapaiwas po ang anong tawag dito, yung pong salog, para makabulos ng buwelo po ang satuya po ng mga tubig. So yan, mga tugang ang nagkapira po ng mga impormasyon na nakalap niya to, mga tugang, digdi satuya pong palibot. Good morning sa mga taga-Daraga. Sabi ni Mayor Junji, house yan kang kang Daraga, maray na aga sa ngamin, buruat na po tayo na klase. May klase na sa Daraga. Sabi po digdi, mga tugang sa ipinaluwas kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Advisory Number 16-2024, para pinisagabos na concern sa munisipyo. Lifting and suspension of classes, mga tugang. Ang sabi po digdi, andali ata, medyo nagkunya na. Bata, maluyan na matata, na padakulaon ta ang font. Yan. Sabi po digdi, per Pag-asa Weather Advisory Number 30, issued at 11 p.m. 17 September 2024, Bicol region is no longer covered by the heavy rainfall outlook due to the southwest monsoon o abagat. O dahil na po sakop kan mga heavy rainfall ang Bicol region, epekto kan abagat. In view of the improved weather conditions forecasted by Pag-asa in the locality, the suspension of classes in all levels, both in public and private schools, in the municipality of Daraga is hereby lifted, effective immediately. For widest definition and guidance, sabi po yan ni Honorable Jerry Rafael Z. Hausian Jr., Acting Mayor Chairperson, MDRRMC. Mga taga-Daraga, amen! Buruat na! May klase na. Yan po tabi, may klase na. Di may balo na naman. Mga tugang yan po sa Daraga yan, sa Daraga. Sa Santo Domingo, mga tugang, may advisory manungod sa resumption of classes, mga tugang ngunyang pungal daw. Ipinalasin ni Kasubanggi ni Mayor June. Sabi digdi, lifting of class suspension due to the improvement of weather condition. Classes resume tomorrow, September 18, 2024. Please be guided accordingly. Sabi po yan mga tugang ni Mayor June sa saya pong post. Kasubanggi, duman sa Action Agad page. Ayan. Day pang abiso sa iba. Basta duman po sa yan. Yan sa 1 hour ago, si Mayor Kaloy Baldo kang Kamalig, igwa naman po ning abiso sa iyang Facebook, ngaya suspension of classes in Kamalig Albay is hereby lifted. Kaya ba? Nga tawa, Kasubanggi na ko nagbarantay, di nagkangratorog, daw, ngaya ang abiso lamang. Alright, duman po sa mga kabarangay ta, iyo po yan ang satuya po ng mga abiso para po sa nagkapira pong mga munisipyo, sa digdi po sa kay Mayor Paul. Tingnan natin kay Mayor Paul Chino kung ano ang abiso ni Mayor Paul. Wara tabi, warang abiso. Warang abiso si Mayor Paul Chino Garcia, manon po dyan sa Indo po na, pero dahil yan, igwa palan 5 hours ago, igwa na po na pinagpaluwas due to improving weather condition, suspension of classes is hereby lifted. Yan po tabi, para po duman sa mga kabarangay ta. Halos may mga klase na
Kaya magarasikaso na tabi, tangani po na maging okay na kita. Alright, si Mayor Crisel, igwa naman po na piniluwas na abiso 5 hours ago na regular classes in all levels in Tabaco City resume today, September 18, 2024. Ayun po halos gabos na. Tranquilo na. Magburuat na. Tangani po na dahil kita kunyan. Dahil kita maold dyan sa tuya po na na pagkaklase. At ngunyan po na panahon kay puwanta po na mag-riskusar. Tadoro dipisil ang pangyayari. Di ba? Alright. Duman sa mga kabarangay mayroon po ba biyahe sa tren, Papa Mar? Palagay ko mayroon na, ha? Dahil naman gurong baha. Kaya nag-agi lang talagang medyo difficile sa sitwasyon. Kaya dahil nakaagi dyan sa may in-between, Matakon. And then dyan po sa, sa Pulangi. Kaya, mga tugang, ang ginibo is, kinunyan po ito. Pinag-suspender sa biyahe. Pero ngunyan medyo, tranquilo na po. Balik na girari ang biyahe, mga tugang sa tuya po ng mga kababayan. Alright. Sa mga birthday celebrators po tabi, good morning. Ayan, pwede ka mong mag-text sa 0968-280-6261 o kaya naman sa 0935-339-7380 para po sa inyong mga dagdag na mga mensahe, mga tugang ngunyan po na aldaw. Taod-taod tapudan ta po ang pag-asa para masabutan ta kung ano na nangyari kay Pulasan. Aram ko, kaso banggi, garo luminaog naman po ini mga tugang sa sa Philippine Area of Responsibility. Mga 6:30 kagabi. Pagkatapos, bagyong Giner, ang sabi, maluwas naman mga tugang ito sa Philippine Area of Responsibility, either kasubanggi o ngunyan po na pagkaaga. So, aramon ta po yan taod-taod sa naman. Ngani po na, magiyahan kita and masabutan ta kung ano ang mga epekto kang ini pong mga mga maraot na panahon sa tuya pong palibot. Okay? Although magayon po itong news na ang Bicol Region dahil nakaiba na duman po sa mga makakaranas ng heavy rainfall dahil lang po mga tugang sa habagat na dara po kang duwang bagyong sunudan. Sana dahil nang masunod, pero garo naman dang naka-queue mga tugang na halip po dyan sa luwas kan Pilipinas pangyayari. Sunod-sunod ang parada mga tugang kan mga maraot na panahon kaya pwede na kitang pasiguro. Bueno, dagdagan tayo ng istorya. Partner Al Armario nasa linya. Partner Al, good morning. Please come in. Yes, good morning, partner. May mga magayon naman na koordinasyon ang National Irrigation Administration o NEA. Asin ang gobyerno provincial kan Alba sa mga plano nindang project digdi sa probinsya. Ini ang informasyon ni Board Member Jasim Palmiano bilang Chairman kan Committee on Agriculture na sinabi niyang sa September 20 igwasindanin nagigibohon na committee meeting karibanan ang NEA para aramon ang mga latest na project digdi sa Albay na nakatalaan i-implementar asin tatawanan na budget sa masunod na taon dahil saro ini sa mga idudoonan ngunyan kan gobyerno nasyonal kan saro mismong si Congressman Saldico ang chairman kan Committee on Appropriation sa Kongreso dinoonan aneya na sikasuhon maray ang mga project ninda dahil ini ang paagi na mapadakol ang produksyon kan mga paraoma pag may mga regladong irrigation project, mga solar na irrigation project
anang katalaang gibuhon digdi sa Albay asin sa bilog na Bicol region. Kaya parte na ini kan gigibuhon ngunyan sa koordinasyon sa gobyerno provinsyal, yaw naman ang pagiro sa Sangguniang Palawigan, lalo ng Committee on Agriculture na mami-rating na sinda sa Biyernes para digdi sa mga latest na project ka National Irrigation Administration. Partner, Yes. mag-beauty rest ka na. Tumapapalabang ka na sa agapalan. Ayo. Ayun na. Narin na largada. Diyan na po largada na. Depende sa mga barkada kon dyan hapon. Pwede naman. So, trobinize mo sa kasutoksido mo. Pakarayon mo na. Ay na maglansyaon. Yan mo tabi. Abangan ang pangpira na yan. 10th season na ba? Taga naman ang gadaan 10th season. Yan, 10. Pang-sampulo, ano? One decade na. Karong dekada na. No? Karantahan o rugmahan. Mo yan, partner. Ang panlaban tan Albay sa tulong categories si Siyay Rebellion. Siyay Rebellion. Ligaw ini sa kids category. Sa pwede pa kami si Jonilyn Sarte Mingorio taga Pulangi. Taga radyo man ini si Jonilyn baga. Ayo. Taga radyo man ini si Jonilyn. Tibayon nagkanta yan. Iyo ang panlaban ta sa Albay. And sa adult category si Justin Nabo, taga Kamalig ini. Kitinday yata ito, Kitinday. Parang Kitinday yata dyan sa Kamalig. Iyo man ang ilalaban ta sa adult category. Matindi ini, naralabanan, 50 mil ang pagralabanan duman na pinaka-dakulang premyo. Kaya abangan yan. Apira pa sa mga freebies. Yan sa mga iba pang premyo na pinagparar na niya ni Ate Sally. Busy-busy na si Ate Sally, si Ate Rosiel. Siya ang program director. Kami ni Eda, matindog na sana duman sa stage pag ready na to. Pero kulibat ko, may laban, may ano ka naman, may kansyon ka naman duman. Ay, depende yan kay Junior. Depende sa kay Junior. Ayos. Anyway, sabi partner, yun yan ang bangkaras kan informasyon. Digdi sa luwas, Alarmario, si GB. Thank you very much, partner Al. Yan po mga doon nato mga istorya. And good luck po sa mga contestants na. Diyan po sa Karantahan, Orogmahan, San Ako Bicol. Ang championship, duman po gigibon po tabi sa Naga City, sa aga po yan. Para po duman sa regional competition na yan eh. Maglalaban-laban po sa mga iba-ibang probinsya. May mga pambata po kita from tulong kategorya, no? Alright. Duman sa mga kababayan po niya to, mga Tagaligaspi. Mga Tagaligaspi. Maratana mga estudyante. May klase na tabi. Ayan po may pinaluwas ng City Disaster Resiliency Council Advisory. Manungod po yan digdi sa lifting of suspension of classes. Ayan po tabi. Pinaluwas po alas 5 ng morning kunyan po na pag-aaga due to the improving weather conditions in Legazpi City as stipulated in the DOST Pag-asa's Weather Advisory number 30 issued at 11 p.m. on September 17, 2024. The City Disaster and Climate Change Resiliency Council hereby lifts the suspension of classes in all levels. Classes in all levels shall resume. Yan po tabi. Para po duman sa mga kababayan ta. Yan sabi po yan ni Acting Mayor Oscar Robert Cristobal. Siya po yung CDCCRC. Ayan. City Disaster and Climate Change Resilience Council Chairperson
mga tugang, digdi po sa Legazpi. Ayan po para po naman sa mga kabarangay ta. May mga hapot pa sa tuya po ng mga kababayan. Sabi ni Gerald Aranya, morning aya, Sir MDC Radio, tune in here sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. God bless all over the world po. Ayan. Good morning, Gerald, sa mga kababayan po natin. And then, yan, sa Bakakay, may pasok na. May pasok na. Pararapot kung may laog na ngayon tabi. May laog na. Igwa na po tabi. Improve na ang weather ta. Improve na ang weather ta. Kaya mag-riskosar na. Sabi digdi mga tugang, igwa na pong klase digdi sa Bakakay, balik school na. Yan po tabi, okay? O yan, ang mga information ta na dapat po nindong tandaan ngunyan po na pagkaldaw na ini mga tugang ning Miyerkules, Petsa 18 na. Yan. So mga devotees po ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and say your novenas mamaya. Okay? Chief Jim, igwa ka din ako niyan. So, sidelines, igwa ka dyan sidelines. Yan, mag-headlines tayo, mga tugang, para po sa mga kabarangay ta. Para po naman sa mga kabarangay na to. Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan, nasa biyay po ang lalaking hindi inuumaga. I think lumipad na, no? Okay, duman po sa mga kabarangay ta. Ito po mga headlines ko niyan. Manangainot po ng mga impormasyon para po sa tuya pong mga kababayan. Siniguro ka Malacanang ang kandaan sa anuman epekto kanduang magkasunod na bagyo sa Pilipinas. Bandang Presidente Bongbong Marcos pinag-orden na pakusugon ang National Immunization Program para po sa mga aki. Dating PNP Chief nasa Pogo payroll, sinuhulan ni Guo kay Banan ang Bureau of Immigration official sigon sa Pagcor Executive. Pangyari Seguridad sa Department of Foreign Affairs Office sa Pasay, pinakusog kasunod po kan bomb threat kasudma. Sobra 500,000 na individual naapektaran kan nabagat bagyong Ferdy asin Hiner. Bureau of Immigration masangat po ning kaso kontra sa mga tauhan na nagtabang sa pagdulag ni Alice Gu. Senador Bato de la Rosa hugas kamot sa aligasyon na dating PNP chief na nasa monthly payroll ni Alice Gu. Basbas sa ikinasal ni Alice Gu, posibleng mantinidong balido sigong kay DILG Secretary Benor Abalos. PNP nagbilog na po ng tracker teams para lapagon si Attorney Harry Roque. Sobra man sa 19,000 na mga oberong Pilipino apektado kan pagpasarado sa Pogo. Alice Gu, Cassandra Leong, asin Attorney Harry Roque, ipapapod sa Quad Committee hearing sa Webes kung saan masentro ang issue sa Pogo. Bantang pigpalos na po kan DA o Department of Agriculture ang inisyal na resulta kan ASF vaccination sa Batangas. Kaya po ang mga nangyarot na headlines ng mga pagkagali. Kalifukan mamaya, 6 o'clock, 7 o'clock, na medyo newscast kan DCGB para po sa tuya po mga kababayan. At po yung Kampiwas Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, ipiwais nyo yan, 24/7, konektado ko mo, maski daing load. Yan, yan po dyan ang gabos na klase ng mga matitibay, garantisado ng mga communication equipments. Siring man, may mga refurbished laptops po dyan. Barato sana pero functional para po sa mga estudyante at mga maestra. And then, siyempre, so mga gustong mag-solarized kan sa mga harong, gusto magkiguning mga solar panel installation, o meron po mga solar panel dyan, narapon lang po nindo si Sir Raul Calio, si Prime, para po maserbihan ka mo dyan po sa indo pong mga pangangaipo. Alright? O bueno, mga kabarangay, diretso na po kita sa tuya po ng mga impormasyones pa, sa tuya pong mga kabarangay ngunyan po na pagkaaga. Tingnan natin ang mga tingnan natin malusot tayo mga tugang sa Pag-asa Legazpi. I-try natin mga tugang kung makalusot po kita
digdi po sa pag-asa. Yan nga. Para po masabutan tan mga pangyayari. Ay, pangyari busy. Ay. Good morning, pag-asa. Ay, good morning sir. Sa DCTV po tabi ini. Mahagad po kita ng latest forecast. Ngunyan po na pag-aaga. On air na po tabi kita. Go ahead po for your forecast, sir. Okay po, marhay na aga po sa mga paraan tabay kang DCGV para po sa update sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Asin digdi sa mga bagyo na pigmo-monitor ta sa laog asin sa luwas kang sa tuyang Philippine Area of Responsibility. So inuton tango na si Tropical Storm Pulasan, international name, kaso banggi na alas 6:30 ning pagkabanggi naglaog na po ini sa tuyang PAR asin pig pangaranan ta sa local name na Eden. So kaso bago pong alas 4 nin aga ang sentro ni Bagyong Helen pigkakarkulutang nasa 1,150 kilometers east northeast kang extreme northern Luzon. Asin sa ngunya nasa tropical storm category na po ini. May maximum sustained winds na minaabot sa 85 km per hour asin pagbugso kan Durus na minaabot man sa 105 km per hour. Ini po kadagos naghihiro pasiring din di sa direksyon kang Sulnupan, norte Sulnupan sa Rikas na 25 km per hora. Sa ngunyan tabi, mayo man siyang epekto sa ano man na parte ka na sa tuyang nasyon asin na wala pa man nakabanderang tropical cyclone wind signal na dara kaining si Bagyong Helen. Mientras tanto si Bagyong Hiner nagluwas naman kang Philippine Area of Responsibility kaso banggi man po ini in between alas 10 asin alas 11 nin banggi. So nagluwas na po siya kang PAR asin ngunya na aga ang sentro ni Bagyong Hiner pigkakarkulutang nasa distansyang 355 km west kang Baknotan digdi po sa probinsya kang La Union. Sa ngunyan ining mga bagyo po mayo man siyang epekto digdi sa Bicolan. Alagad itong sa tuyang Durus sa Bagat o Southwest Monsoon ang padagos po na madaraki pag-uran digdi po sa dakulang parte kang Bicol region. Aktualmente padagos po kitang nagpapaluwas ki thunderstorm advisory digdi po sa nagkapirang probinsya kang Bicol region. Kaiba na po dyan ining Sorsogon asin maging digdi po sa ibang parte po kan Masbate. So yan lamang po ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos po na mag-antabay sa mga abiso po na pigpapaluwas kang pag-asa. Marhay na aga po. Sir Jim, si Sir Jim ini? Opo. Sir Jim, ano yan? Improve na ba ang ano yan? Dahil na magkakaigwa ng makukusog na pag-uran sa Bicol? Sa ngunyan po dahil tapos ma-assure na wala nang mga pag-uran dahil nga ni padagos pang nakaka-apekto in bagat. So yaon pa man so epekto kain. Although nagluwas na kang PAR, yaon pa man giraray so epekto kaining si Bagyong Hiner. Pigpapaksog pa man giraray niya ining Durus sa Bagat na madara po sa tuya kay mga pag-uran. So tapo lauman ta na ngunya na simana maoran po talaga kita sa Bicol region. Although may mga oras na marahay-rahay po an sa tuyang panahon, kung minsan masoro si Erip si Saldang diit na oras, pero susundan na naman po yan kay mga pag-uran. Kung baga may interval po an sa tuyang mga pag-uran, dara kaining habagat. Ayun, po. Tabata nag-relief na kan suspension sa mga kadaklang kan sa tuyang mga eskwelahan ko niyan. Baralik na ang eskwela. Ayan. Aba. Sir James, salamatan po tabing maray sa sendo dyan sa pag-asa. Mabuhay po ka mo. Welcome po and mabalos. Magatugang Jim Bordales, sali po dyan sa pag-asa. So yun na po tabi yan. Ang sa tuya po na kamugdagang kampanahon para po sa mga kabarangay po niya to. Chief Ramir, igwa ka dyan? Igwa ka dyan, Chief Ramir, na ilalaong? Palaogon ta na. At may papalagat ako na akong madali duman po sa newsroom. Ano? Pabalik po ako, tad-tad lang.
Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hi,
Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong free health consultation on September 21, Saturday from 9 a.m. to 5 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan September 21, Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Morning Irit ko niyan pong Aldao. Naku, ang bilis ng oras, ano? 12 minutes, 10 minutes bago po alas 6 ng pag-aaga. Duman po sa mga kababayan natin, mga late tuners. Balik na po sa klase, ha? Wag nang magpatumpik-tumpik pa, magasikaso na. Iyon na po yan ang sitwasyon ta, ano? May mga nagruluas na o kaya harayo na sa mga maraot pong panahon, no? Sana wala nang kasunod, no? Hello kay Tommy Molet, amigo. Good morning, Papa Mar. Good morning sa mga taga Kaditaan, Magallanes, Sorsogon, from Tommy Molet, Kidako, Daragalbay. Siring man si Kuya Bob Candano. Good morning, Mar. I'm online always from sign on to sign off. Good day. Salamatong putabi. Okay. And then duman po sa mga kababayan po natin na padagos po na nag-antabay sa tuya pong programa, ngunyan po na pagkaaga. Salamatong putabi sa saindong padagos na pagtiwala sa DCGB sa panahon po na mga siring po kayo ni ang sitwasyon yesterday. And then duman sa mga kabarangayta, si Cora Balaoro Madi at saka si Bing Boris nakaantabay, Elisa Pardo Marinaaga po, Gina Espiritu Marinaaga, ingat po tayo lahat from Pasig City. Okay, and then duman po sa mga kababayan tang nagbe-birthday sa kunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan. And congratulations pala sa muya pong ano yan, mahal-mahal
na AVP. At saka po nung barangay po kan Dapdap. Tinawang po ning tinawang po ning apresasyon mga tugang kang kan City Council, no? Kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi, Certificate of Appreciation, asin nagpasar po ng resolusyon na mina-congratulate, asin mina-komendar mga tugang kay Barangay Dapdap Chairman Honorable Glenn J. Barcelon sa pagiging sa regional winners kan 2024 search for outstanding public official and employees na mas bilbo bilang dangal ng Bayan Award hali po sa Civil Service Commission. Ayan. So, iyan po mga tugang pinagproponir ni Councilor Milabal, tapos co-proponents na sina City Councilor Joseph Philip Lee at saka si City Councilor Maria Paz Salud Imperial, si Ma'am Sunshine, at saka yan, nagpasalamat po ni Marhay si EVP Glenn yan po sa pagtauning lakdang kang Sangguniang Panglungsod na irekognisar mga tugang sa iya man na sabing achievement. Kainot inuti karo si EVP Glenn, no? Si Sir Glenn na magkaigwa po ning siring po ka na award mga tugang sa satuya po na sa kategorya ka mga nasa barangay. Ayan, alright. Okay, di duman sa mga kabarangay po natin, duman sa mga kababayan di po kitang rawit-dawit kay VP Henry lang po ito. Explain ka na panak mo rawit-dawit. Mangyayari sa imo, boy. Okay, and duman sa mga kabarangay matindi niya, paningitan na, paningit sa morning irit. Yan. Matindi pala ng kunya na Ini pala na soft drinks yung Coca-Cola ba? Duwa na sana pala sa kinaaban at Chief Jim ang nakakaaram kayan. Kang formula, duwa na sana. Ang grabe ang pag-monitor sa ito, ka ngayon mag-leak sa recipe, sa formula. So, ang pala, hindi pwede maglunad din sabay sa sarong eroplano. Ang sabi pa digdi, to safeguard the highly confidential Coca-Cola formula, the company has implemented a rigorous security protocol. Yung sekreto ngayang recipe, aram sana ngunyan mga tugang kanduwa na sanang individual na talagang maigot na pinagmamonitor para mapreventaran ang disclosure o pag-leak na may pasa baga sa iba. And bilang additional na safety measure, nasambit na duwang individual na dahil man po inangaranan, pinagbabawala na maglunad sa parehong eroplano. Sa sarong eroplano dahil pwede siya maglunad din sabay. Ini mga tugang na precaution para masiguro na an iconic beverage unique flavor mantenido na closely guarded secret maski sa hampang ka na unexpected o dahil piglalao man ng mga events. Yan. Yan matindi man ng mga kaganapan pala dyan. Alright? Okay. Sige po tabi. Duman sa mga kabarangay mga tugang. Duman sa mga padagos na nag-aabang kan mga hearing sa Senado. Yan po tabi. Igwan ng mga hearing naman mo yan. Para po duman sa tuya po ng mga kabarangay. Nagkapadagos po yan. Mas matindi po itong revelasyon ni retired General Villanueva Campagcor, igwadaaning dating Chief PNP, na sabi tuminabang sa pagdulag ni Alice Guo paluwa sa Pilipinas pagkatapos ang sabi na sa monthly payroll ni Alice Guo. Ang nangyari, yan ang medyo masalimuot dyan. Kaya ang sabi ni Manay Risa, garo nga threat to national security yan na pangyayari yan, dating PNP. Pero matindi pati si Bato pati, tuminindog tolos, inapotolos mga tugang si Miss Alice Guo. Ngaya, totoo nga yan na nagsuol ka sa PNP chief? Baka ngaya ko nga ito? Sabi, bako ka man ngaya? Sa totoo nga, ikang ngunyang katakupasan na nga na iling, digdi niya sa Senado sa iring. Di inapot si Villanueva. Ngaya,
Ako ngaya ito. Ang harap ko ngaya, bagay nga naman sa mga istoryahan, dating chief PNP, pero sigurado ko ngayon, bako ngaya ka ito. Hinaog mo si Bato. Matutuwal ko na si Bato duman sa tukawan. Kan maonumbita na dating chief PNP. O, di ba? Si Bato baga, dating chief PNP. Iyo po yan. So, mga pangyayari, mga kaganapan, mga tugang duman sa ano yan. Sa hearing mga tugang kan Senado sa komitiba na pinagkakaputan ni Senador Risa Ontiveros. Di ba? Dagol pa na mga kinurun yan duman, inarapot. Paano ko duman sa relasyon ni Mayor Kalugay, buda ni Madam Alice Go. Nasabi nga, may aki pa daa. Yung mo. Kung ano nagreluasan po doon. Ay, so sana tapusin na nila yung mga importante na mga kunyan. Parang naipo ka mga kababayan ta, partikular sa makawas kita sa pagtios, Sus Mariusep. Kadakol ang mga oras na nasasayang. At saka siyempre, sa mga ganyan na mga hearing, magastos yan. Mapais na ka mga bisita. Di ba? Mapasiguro ka mga seguridad, ka mga resource person. So, kadakol po ang mga na-imbuilt po dyan, mga tugang sa, ano yan, sa pagkundutan ng hearing. Kaya bako po karaw-karaw. Kaya, okay, so yan ang mga nagkakapira pong mga impormasyonis pa. Ngunyan po na pagkaaga. And siyempre, ang paramdom mga tugang na may klase na tabi kaya magkaroon niya na magburat-buat na. Di ba? Talaga pong kaipuhan na magpa-eskwela na. At mapo na po ang klase naman. Magdaras na ning pamandong ang sabi ni ni Sir Jim Bordales, may mga pag-uuran pang mangyayari mga tugang sa Bicol. So abangan talang ito po ng mga rainfall advisory na bigapaluwas po ng pag-asa. Sabi ni Ernesto Ayala, may klase na po, iguana po. Ayan. May klase na halos gabos ng mga mga eskwelahan, mga munisipyo, nagparulos na po mga tugang kan resumption of classes. Ngunyan po na aldaw sabi the improving weather na daw po. Bako na masyadong arog kang mga nakahagi na mga panahon na talagang matindi sa mga pag-uuran. Diba? Alright. So, yun po tabi. At least marerahay, makahangos-hangos na po sa iba na sabi nga ni Kayan, bibukbukan po kay todo-todo. Pero, siyempre, expected na may mga pag-uuran. Araw ko nga pasiring ko hanggang yan, dumog pa ako. Palawag na sana ako dyan, Chief Jim sa palawag na lang ako dyan, Chief Jim sa istasyon bumalbal yan sa Trimunada. Bago mag alas 3 ng aga, anak ng tinapay na nabasa ang bandala. Di ba? So kita basa-basa pa. But anyway, mga tugang, at least nakaabot po kita and then ready na po ang sa mga barata para po sa mga kababayan natin niya po na pagkaaga. Okay? And then duman sa mga tagapagantabay happy birthday kay Jigs. Ayan. Diba po sa mga kababayan natin na nag-antabay pamanggiraray. Papa Mar, anong nangyari sa PBA? Ay, yun po tabi. Perti pang karawat. Dinimalas na sa Magnolia. Pangyari tan pagka-eskido kang Magnolia. 2 puntos na. Sus Maria, 84-82. Na-descuido, mga tugang. Okay? Deng mag-absent. Ngunyan, kunyana, resumption na kang klase. Pumasok na din si Bagyong Helen. Kaya Helen ang mga tugang ang bagyo na naglaog. Hinapod na po siyang Helen. Okay. Kaya duman po sa mga kababayan magkunyan sa nakita, magantabay sa napopirmi sa mga anunsyo kan pag-asa. Iyo po yan. Kasubago pala nitong mga 340. May thunderstorm advisory
So pag-asa. Okay? So ang tabi sa napirmi, magkapalos po yung pirmi ng mga sining po kayan na mga abiso. Tanganing bagayang ita. Hindi to last mga 2 to 3 hours lang naman yan. Pagkatapos ka, dahil na. Okay? Bueno, si Joshua James Bino. Ano yan? Pang-alas 6 na ba yan si Joshua? Pang-alas 6 na yan si Joshua? O ano, Chief Jim? Ang ano natin, ipapasok pa ba natin yan si Joshua o pang-alas 6 na lang yan? Ha? Ilagon ta? Ay, palagon ta na. May go signal po si Chief Jing. Mga tugang, ilawag ta si Joshua. Alas 6 na lang. Ano siya yan? Si Jomar pala. Paring Jomar. Good morning, Paring Jomar. Pare. Ay, nawala. Nagano si Paring Jomar. Ay, ako nga nagka-QC ba? Maping abot. Paring Jomar, Okay please na. come in. Ayan, okay na. Go ahead. Roger on that. Pade, good morning sa mga parang-abay. Tama, ito sabi mo, Pade, resume na ang klase sa Kapos sa First District Albay. Nag-aramay talaga sinda nag-paluwas. Aning na tayo magpararapot dahil na ngayang ano yun man ngayam, hindi ngayon dahil na kami nagkiro. May mga din nagkangaраторog pati, kaaralat, nagkamaratangaan. So iba nga, sige ang haralat na sana ngayon, magpaluwas kirari, extended. So ano po kung mag-irit ko ila. Jesus Maria Joseph, pinaugak lugo na, no? Okay. Actually, may nagabot sa kuya ang saro. Nagabot sa kuya kung may klase sa Legazpi, o dahil. So aki ko ngaya, o ito nag-asikaso na, tama pa Legazpi. May klase na? Binasa ko na kasubago? May klase sa Legazpi. Maray na ngayang nagsisiguro ako sa emosyon. Tabaka ngayon masindikato na naman ako kanaki ko. Bata kasod mo, kan sinuspender na alas 11 sa klase, pangyari na pa naman sa mall. Ay yung nga sabi kang ina, empleyado digdi sa City Hall, Cantabaco. Una ko ngayon, dahil mga klase ta. Bata ngayon matindi, mahilig magsindikato ang aki ko sa ko. Nangyari. Bistado pala. Maski na yung klase ngayon, matara may klase. Ikaw sa naso allowance. Parimar sa Banwaan, San Santo Domingo, pipakasuhan ni Mayor Junagua Susarong lalaki na nag-video nga ni mismo na ibinarabad na ko sa dagat. Pangyari, no? Roger on that. Kaso may pinag-share na video si Mayor Junaguas na ang video iyon ko aman sana ka itong pag-iriba kan suspect na garmainol pa ini na sulikus di ba kaya na pirming nakatambay dyan sa may parte ata yung basta dyan sa tinapos sa gilid yan dagat. Diyan na yan sa mga pwedeng in between yan kan mga sityo kawayan sa Kasalbasyon. Tayo ang mga iguaning mga lugar dyan na medyo hararo mga nampas. Oo, may ampas. Na again nga ni pala ito kan ibang mga residentes na pikbabaho kang ikot na ito ay tayo nakbut ibinarabad sa lampas, inulog sa ampas. Nakaksaman tulos ang grupo ni Police Captain Lani Dinayog at Chief of Police kan Santo Domingo as nasusog ang suspitsado. And dahil ko alam kung ano na ang mangyayari pero so inisil na order ni Mayor Junaguas kasuhan itong lalaki na guminibo ka ito sa ICOS dahil sa cruelty sa mga ayam. Iyon, dahil bagadaan ko niya, dahil baga ngayang lugar sa Santo Domingo ang mga siring ka na pag-ugali. Iyo, dagit si Mayor. Dagit si Mayor kaya. Sabi ni Mayor, kasuhan. Kasuhan tawong ini sa primero bagan, kapunan si Mayor, kung sisingin na kami sa tawong ini. We will file a case against this person. Tadadang nawarang pagmangno sa ikon. Yan, mga daidang herang. Dahil taram, ipadop tara lang kung idiretso ang kaso na tuntun man tulos kan Santo Domingo PNP Supersona. Yan, dabi, parimar ang informasyon. Jomar Bien, DCQB. Thank you very much, Paring Jomar. Mga duwi natin mga informasyones pa. Yan, kung anong mangyari sa kapalaran po itong aki nito Sus Mariusip ka
figura prosekus tapos binarabad duman sa dagat. Sampas. Maniusik. Cruelty to animal. Mga tugang, istambay lang po. Mabareta na po kita. Taon-taon sa naman. Good morning. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang, alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Marhay na aga mga tugang, petsa 18 po kunyan, kan bulan in September 2024, haldaw po ni Merkoles. Sa pangaran ni VP Henry Maceda, at ang silong makaibanan mula sa Paramientas na Bareta, ganyan pong aldaw, Mardila Daingiba. Enot sa headlines at ang darakulang mga Bareta ngunyan sa lado lokal. River widening hinagad ni Mayor Jory Marcangel kanubilyar sa Gobyerno Provincial Canalbay asin sa Regional Development Council para matapos na ang kalbaryo kan mga residentes ka mga barangay na pirming pigbabaha. Freebox nagpatanid sa mga lugar na may halangkaw na peligro nin lahar in kaso magaygoy ni makusog na paguran asin kuntamaan nin bagyo sa probinsya. Sa lado nasyonal, Malacanang siniguro ang kandaan sa anuman na epekto kan duwang magkasunod na bagyo sa Pilipinas. Dating PNP chief nasa Pogo payroll, sinuhulan man ni Guo kay banan ng Bureau of Immigration Official sigon sa Pagcor Executive. Sa ibang nasyon, Russian President Putin pinanindugan o kaya pinadugangan ang numero kan sa iyang mga soldados. Sa lado ng pagnenegosyo, konektadong Pinoy Act na pindyente ngunyan sa Senado, kinontra kan sarong consumer group dahil pwede ning abusoon ka mga digital scammers. Sa barete nato sa salud, mga lalaking edad 55 anyos pa itaas halangkaw ang peligro sa non-melanoma skin cancer sigon sa World Health Organization. Yan ang headline. Sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Hinagad ni Alcalde Jerome Arcangel kanubilyar sa Gobyerno Provincial Canalbay asin Regional Advisory o kaya Regional Development Council na magkaigwanin river widening para mailikay sa peligro asin pagbaha analos kadaklan kan sa iyang mga kabarangay sa Banwaan Kanubilyar. Sa pagipaguron kan DCGB News Alcalde kasuhapon, sinabi kay ni na kung dati solamenting ang barangay Aurora, Santo Niño asin Mabini ang lubog sa baha, ngunyan gabus ng barangay ang piglalantupan ng tubig kada bes na may pag-uran sa palibot. Sinabi ng Arcangel na dai niya masabutan ang rason kung nga pirming pigbabaha ang sa iyang mga residentes alagad sagod na dai napapahiwas ang mga agihan nin tubig pirming apektado asin maibakwar ang mga naka-star digdi. This Ukipia River, masyado po ito mahaba. This is almost 8-kilometer stretch. Kaya pag hindi siya kalabas ang tubig, lalo ng high tide, bumabalik po siya pabalik. Kailangan may matanggal tayo na isang bundok para po dire-diretso na. Hanggang hindi po yan nagagawa, talagang para sa impulo, babalik po talaga ang tubig. Sigumba kay Alcalde Arcangel nasa presente, may maabot sa 268 pamilya na kumpuesto nin sobra sa 1,000 na individual ang nag-evacuar sa saindang evacuation centers dahil sa naapektaran ang saindang mga residensya kan raot kan panahon pun pa kan bagyong Enteng. Nadagdag jatong baretang lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in. Resolbado na ang problema sa Barangay 3 sa Piudoran manungod sa nag-aapaw na tubig sa mga kanal kung saan sa pagikan inorganisar kan lokal na gobyerno ng mga tao sa barangay turuang tuwangan mga ini sa diklaging kan na mga baradong kanal sa proseso kan na
declogging operation na diskubre na ang kausa kan mga pagbaha o overflow kan tubig sa mga tinampo, iyo ang gulping mga basura asin guma na nin bisikleta asin motorsiklong nakasuso sa mga kanal pagkatapos na mahali ang mga bagay-bagay sa mga kanal sa ngunyan dahil ng problema malibyano na ang nabulo sa mga kanal bako na sa mga tinampo ang dalagan kan tubig ang apilo sa mga tao residentes nin barangay ang mga bagay na magiging kausa nin baha dahil na ipagsuso sa mga kanal para dahil magkausa nin pagbaha sa kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Yan, das nang nagpatanid si Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alanis sa mga lugar na may halangkaw na peligro kan lahar in kaso magkaiguanin makusog na pag-uran asin tamaan in bagyo ang probinsya. Ipinaliwanag ni Alanis na kaibanan digdi ang mga nasa sur asin western parte kang bulkan o nasa banwaan kang ginubatan asin kamalig. Sinabi ni Alanis na kaipuhan na pakusugon kan mga lokal na gobyerno ang pagbantay sa mga salog na konektado sa bulkan mayon na posibleng bulusan nin lahar asin iba pang volcanic material sa nasa itaas na parte kang bulkan. Tinawanin doon ni Alanis na importanteng marahay na masiguro ang kahandaan ka mga LGU lalo na ta nagpuna ang panahon nin taguran ngunya na bulan sagod sa katapusan kan 2024. Sa dagdag na baretang lokal, halipod yan sa luwas, Partner Al Armario na sa linya. Partner Al, go ahead. Lawas na ang energy summit na gigibohon digdi sa Albay. Sinabi ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Power and Energy sa Sangguniang Panlawigan, na September 27, 28, asin 29 na schedule kan Energy Summit sa Oriental Hotel. Ang Energy Summit, igbubusol ini kan Gobyerno Provincial sa liderato ni Gobernador Attorney Rex Lagman para makabilog nin rekomendasyon o solusyon lalo na sa kamugtakan kan Aleco na kung paano mapa-improve ang serbisyo. Saro ini sa negatibong rason kung natataha na ang mga negosyante na mag-invest digdi sa Albay. Kaya ang gobyerno probinsyan padagos man ang bigigibong lakdang na ini masolusyonan kung ano ang mga magagayon na ideya na mabutwa sa Energy Summit na naka-schedule na September 27, 28, asin 29 sa Oriental Hotel, Legazpi. Sa iba pa natong baretang lokal, sobra sa 2.9 milyon pesos ang kantidad ng tabang pinansyal na naitao kan Department of Labor and Employment, Bicol, sa sobra sa 6,000 na mga Bicolano na naging benepisyaryo kan tulong panganap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program. Sigon ni kay Dole Bicol Assistant Regional Director Emelda Romanillos kunsain sa iyang pigpaliwanag na ang TUPAD sarong community-based package na nagtataonin paramentas na empleyo sa mga familya o individual na napiktaran kan kalamidad, emerhensya asin pandemya. Ang mga benepisyaryo ang suswelduhan basado man sa ipigpapatob na minimum wage sa probinsya. Kadagdag natong baretang lokal, nasa linya si Pading Jomar Bien. Pading, please come in. Salamat pati sarong suspitadong drug pusher ang arestado sa Banuan kan Santo Domingo, Kasubanggi. Sa ipinaruwas na informasyon ni Police Captain Lani M. Dinayog, ang officer in charge kan Santo Domingo PNP na kondusir sindanin drug bypass operation bandang alas 6 Kasubanggi kung saan naging matrayong pumanay ni. Sa kinipong drug bypass operation na nagdurar nin matulong oras, na-arestar ninda ang sarong persona na suspitsadong drug pusher kung saan nakakumpiskar sinda diginin 0.8 gramos nin shabu na nagkakantidad nin 5,440 pesos. Inin primerong drug operations kan Santo Domingo PNP magpuon kan magtukaw bilang officer in charge si Police Captain Lani M. Dinayog kan nakarelease pa ka lang nagkapirakal daw. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB.
Kadagdag pa natong baretang lokal. Nasa linya man si Karen Nicole Ala. Karen, please come in. Mientras tanto, 128 sako nin basura na kolekta kan mga personalis kan Municipal Environment and Natural Resources Office of Menro Daraga sa ginibong clean-up drive as in declogging operation sa Colabos Creek sa barangay Market Site, Daraga, Kasuapon. Sigong kay Menro Officer in Charge Engineer John Vic Graida, malalay na klase ng basura ang sa indang nakolekta hali sa kali na nakakaulang sa bulos kan tubig daylan para magkaigo ng pagbaha sa lugar. Katakod kay ni apudan si Engineer Graida na sa mga Daragenyos na maging responsable sa mga basura asin ipaotob ang tamang pagsegregar asin pagdispose kini para may bitaran ang malinlain na helang. Balikan ta po si Karen Ala sa dagdag na baretang lokal. Karen, please come in. Nangingin, ano yun kan Bicol, sa may pinakadakol na natauanan ng pondo sa mga paayuda, partikularmente na sa tulong pangkabuhay sa ating disadvantaged workers o ANTUPAD. Iyan ang ikumbirmar ni Dole Region 5 Assistant Regional Director Imelda Romancillos na kung sa iya man na sinabi na dakulang rason kung nata nanginginot ang sa yun sa mga patupad o asistensya dahilan sa mga turming pagtama kan mga kalamidad asin disaster sa Kabikolan. Dagdag pa ni Romancillos, padagos ang sa indang opisina sa pagmanejar asin pagtabang sa mga benepisyaryo kaini bilang implementing agency kan naunang bitan na programa mantang padagos ini maski pa magtapos ang taon asin ang pondo sa taon na ini para digdis sa tupad sisikap po na magamit o madistributir bago matapos ang Disyembre 2024 dahilan ta ang pondo na igwasindang unyan nakatalaan na dapat magamit para sa taon na ini. Dagdag na mareta Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Mga tugang yan po ang primerong parte. Kasatuloy pong mga bareta, alas 6. GB News Express. Ganyan pong aldaw, bareta sa lado lokal. Ang bareta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon, asin iba pa makalis labang po kayo. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko, padaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ika.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. GB News Express. GB News Express. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, siniguro kang Palasyo Malacanang na nakandaan mga magakanigong ahensya ng gobyerno sa ano man na pwedeng maging epekto kan duwang magkasunod na bagyo na nakalaog na asin posibleng na nakalaog na sa teritoryo kang Pilipinas. Sigong kay Presidential Communications Office Assistant Secretary asin Spokesperson for Calamities and Natural Disaster Joey Villarama na pirming nakaitaas ang direktiba ni Presidente Marcos para masiguro ang kaandaan sa kada kalamidad. Simana pa sana, sigon kay Villarama, nagtitiripo na ang gabos na OCD Regional Offices asin relevant national departments kung sa inapaghurunan ang kaipuan ng mga lakdang na gibuhon para sa pag-abot kan maraot na panahon. Nakapreposisyon naman sigon kay Villarama ang mga kakaipuhanan kan mga residenteng posibleng mapiktaran kan kalamidad. And as dante pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kay Health Secretary Ted Herbosa na pakusugon ang National Immunization Program para mabakunahan ang dakol na mga aki sa nasyon. Ang direktiba ginibok ang Presidente sa regular na sectoral meeting sa Malacanang matapos ipresentar ni Herbosa ang CATS plan para sa immunization. Kan 2021 ay rehistro kang Pilipinas bilang panglima sa mga nasyon na zero-dose vaccine para sa mga aki. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Herbosa na dakulang gigibunin dang CATS App o pagbukod para maparikas ang pagbakuna sa mga aki kaya ilalarga kan DOH ang bakuna eskwela sa Oktubre. Puntirya kan DOH na mabakunahan ang mga estudyanteng grade 1 asin grade 7 asin tatawan in libreng rubella vaccine pati na ang bakuna kontra sa tipdas, tetanus asin diphtheria. Ang mga babaeng grade 4 edad 9 anyos matatawan man nin human papilloma virus vaccine o an anti-cervical cancer vaccine. Sinabi kan opisyal na gigibuhon ang kick-off kan pagbakuna sa Oktubre 7 sa Dr. Alejandro Albert Elementary School asin magiging nationwide ang aktibidad. Sigong kay Herbosa, nagbaba ang numero kan pagbakuna sa mga aki dahil sa COVID-19 pandemic kung sa indeng laog sa eskwela ang mga aki kaya dain nabakunahan ang mga ini.
Sarong dating hepe kan Philippine National Police o PNP asin mga opisyal kan Bureau of Immigration o BI nakaresibi nin suhol para makadulag sa nasyon si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin iba pa kaining mga pagiriba. Ina ni binulgar ni retired General Raul Villanueva, Senior Vice President kan PAGCOR Security and Monitoring Cluster sa pagkapadagos kan pagdangog kan Senate Committee on Women may kinaraman sa Philippine Offshore and Gaming Operators o POGO. Hinapot ni Senador Rizon Tiberos Pamayo kan komite si General Villanueva kung kapanipaniwala ang siring na impormasyon na igwang alangkaw na BI official na nagresibi ng 200 million pesos para padulagon si Guo o kaya si Guo Waping. Sinimbag ni Villanueva na dahil paninda na kumpirmar ang impormasyon asin pigbabalidar paninda ini ngunyan sagod sa ngunyan. Kanaputon giraray nun Tiberos kung si Isay pang personalidad ang posibleng sinuulang kang kampo ni Guo para sa sendang pagdulag. Sinabi ni Villanueva na saro ining dating chief kam PNP. Dahil man pinangaranan ni Villanueva kung si Isay ang pigsasabi niyang dating PNP chief asin kanaputon man yung Tiberos ang BI may kinaraman sa 200 million pesos na suol. Sinabi ni Fortunato Manaan Jr., Chief kan Intelligence Division kanahensya na ping-imbestigaran pamangiral ninda sa good sangunyan. Mientras na sinabi man ni Brigadier General Raul Takaka, Deputy Director for Administration ng PNP-CIDG, na wala pa sindang report manungod sa nasuhulan na personahe may kinaraman sa pagdulag kang grupo ni Guo. Binantayan kan SWAT Philippine Coast Guard K9 unit asin security personnel kan DFA sa laog asin palibot kan DFA building sa Pasay City. Sa pinakabagong impormasyon nakaresibinin bomb threat ang DFA sa Pasay City. Sinabi kan lead investigator kan Intelligence and Security kan DFA asin Pasay City Police Investigation mga empleyado kan Embahada kan Pilipinas sa Canada ang nakaresibinin bomb threat via email asin inalerto ang DFA. Dahil ang digdi tulos man na pinaluwas, ang mga empleyado kan DFA, ginordonan ang palibot kan DFA asin tulos man na nagkondukta ng operasyon at mga otoridad. Duang K9 dog anailing na naglaog sa edipisyo mantang sarado ang service road kan Rojas Boulevard, Corner Libertad, kasabay kan operasyon kan mga otoridad. Nadagdag pang baretang nasyonal, siniguro kang Bureau of Immigration o BI sa Senado na masangat ini nin kaso kontra sa mga tauhan na mapapatunayan na nagtabang sa pagdulag sa nasyon kang pinatalsik na si Bamban Mayor Alice Guo sa pagdangog kan Senado o Senate Committee sa pigsasabing illegal na aktibidad kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS. Sinabi ni BI Intelligence Division Chief Fortunato Manaan Jr. na dahil pamagiraray niya makumpirmar kung may miyembro kang BI personnel na imbelto sa pagdulag ni Guo apisar kang posibilidad. Ipinaluwas ang issue matapos magpahayag ng kaaditan si Senador Joel Villanueva sa posibleng pagitaas kan POGO sponsored na mga opisyal kang gobyerno kay banan ang presidente kang Pilipinas. Sinabi man ni Manahan na dainin daw mahali na daing imbultong personahe sa pagdulag ni Guo asin kapag na-establisar ninda na may involvement sa sangatan ninda nin kasong kriminal asin administratibo asin isusumitir ninda ini sa korte o kaya sa komite. Siring man, sinabi ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations asin Gender Equality Chair, Senador Rizon Tiberos na dapat gibuon kang BI na malinig ang ahensya kontra sa mga balasubas na tauhan asin bako sanang magsangat ning kaso kontra sa mga nagtabang sa pagdulag ni Guo. Bilang kasimbagan, kinumpirmar ni Manahan na sisiguro ninda ang sinabi ni Villanueva magiramduman na enot nang ipinalataw ni Tiberos ang posibilidad na sarong immigration official sa nagtabang kay Guo na makadulag paluwa sa Pilipinas. Sigon sa BI, naghali si Guo sa Pilipinas na dahil nag-agi sa mga immigration authority. Magatugang yan po ang tuyang nasyonal na barabareta. Bareta niya ito sa ibang nasyon na siniba pa, makalis lamang po kani. GB News Express. GB News Express. Ano man ang
Meal Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Yung tatay ko po ay si Danilo Enterio. Na-diagnose po siya ng liver schistosomiasis. Blessing in disguise na nagkita kami ni Senator. Thank you po sa Malasakit Center, sabi ko. Ito po yung tatay ko. Buhay na buhay po dahil sa inyo. Senator Bong, thank you so much po sa lahat na naitulong ninyo. I love you so much po. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Si Mr. Malasaki Bisyo ang magserbisyo. Senator Bongo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, ipinag-orden ni Russian President Vladimir Putin sa iyang military na dagdagan ang numero ka mga soldados sa direktiba na pinirmahan ni Putin na magdugang sindanin 180,000 na mga soldados asin ni magiging epektibo sa bulan ng Disyembre. Ang nasabing pagdagdag ka numero ni mga soldados iyon na ni katulong beses pon kan magsikad ang pag-atake kan Russia sa Ukraine kan Pebrero 2022. Dahilan sa numero, maabot na sa 2.4 milyon ang sendang military personnel kay bana na ang 1.5 milyon na mga soldados. Ang nasabing dugang na numero ka mga soldados kasunod man kang ginibong pag-atake kan Ukraine kan nakaaging bulan sa border kan Russia sa Kursk region. Magirumduman na Agosto 2022, pinag-orden ni Putin ang pagdagdag nin 137,000 na mga soldados na may kabilugan ka ito na 1.15 milyon. Pag-abot kan Disyembre 2023, sa girara na pinag-orden ni Putin ang dagdag na 170,000 na soldados na nagdarama nin sobra sa 100 o kaya 1.32 milyon. Business News. Sa satuyang bareta sa pagnenegosyo, nagpahayag din kaaditan ng Sarong Consumer Group kontra sa Senate Bill No. 2699 o Unkonektadong Pinoy Act na nakapindyente sa halangkaw na sangakang Kongreso o sa Senado. Sigon sa grupo, nagkapira sa mga nakapalaman sa probisyon kay ni, iyo ang pwedeng abusuon ka mga digital scammers. Paliwanag ang grupong Bantay Consumer Kalsada Kuryente ang paglimitar sa oversight function ka National Telecommunications Commission o NTC maresulta sa pagsarado ng pintuan sa mga konsumidor na iluwas ang sa mga inagrangay asin reklamo kontra sa kawaran ning kakayahan ka mga foreign service providers. Siraram ka nasabing propesto, target na bawasan ang regulatory asin oversight functions kan NTC. Dahil ang digdi, pwedeng mawaran nin madudumanan ang mga konsumidores para magsumite ng reklamo kontra sa mga service providers. Kung magirumduman, sinabi ni Senador Alan Peter Cayetano na iyo ang autor sa nasabing protestong lay na ini may kamautan na maging marhay ang access sa marikas asin affordable na connectivity sa bilog na Pilipinas. Sa satuyang bareta sa salud o health news, halanggaw anan
melanoma skin cancer na kausakan saldang kanal daw, partikular sa mga kalalakihan sigon sa mga health experts. Sa indang sinabi na non-melanoma cancer sarong common type cancer na nagpupuon sa top layer kan kulit. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang mga persona na may edad na 55 anyos o mas gurang pa ang apektado kay ni. Sa kamugtakang bukang panahon, uyang pag-asa do Este Regional Forecasting Center, si Sir Jim Bordales. Okay po, marhay na angga po sa mga paraan tabay kang DCGB para po sa update sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kasing digdi sa mga bagyo na pigmo-monitor ta sa laog asin sa luwas tang sa tuyang Philippine Area of Responsibility. So inuton tango na si Tropical Storm Pulasan, international name, kaso banggi na alas 6:30 ning pagkabanggi, naglaog na po ini sa tuyang bar as in pig pangaranan ta sa local name na Eden. So kaso bago pong alas 4 nin aga ang sentro ni Bagyong Helen pigkakarkulutang nasa 1,150 kilometers east northeast kang extreme northern Luzon. Kasin sa ngunya nasa tropical storm category na po ini. May maximum sustained winds na minaabot sa 85 km per hour asin pagbugso kan Doros na minaabot man sa 105 km per hour. Ini po kadagos naghihiro pasiring didi sa direksyon kang Sulnupan, norte Sulnupan sa Rikas na 25 km per hora. Sa ngunyan tabi, mayo man siyang epekto sa ano man na parte ka na sa tuyang nasyon asin na wala pa man nakabanderang tropical cyclone wind signal na dara kaining si Bagyong Helen. Mientras tanto si Bagyong Hiner nagluwas naman kang Philippine Area of Responsibility kaso banggi man po ini in between alas 10 asin alas 11 nin banggi. So nagluwas na po siya kang par asin ngunya na aga ang sentro ni Bagyong Hiner pigkakarkulutang nasa distansyang 355 km west kang Baknotan digdi po sa probinsya kang La Union. Sa ngunyan ining mga bagyo po mayo man siyang epekto digdi sa Kabikolan. Alagad itong sa tuyang Duros sa Bagat o Southwest Monsoon ang padagos po na madaraki pag-uran digdi po sa dakulang parte kang Bicol region. Aktualmente padagos po kitang nagpapaluwas ki thunderstorm advisory digdi po sa nagkapirang probinsya kang Bicol region. Kaiba na po dyan ining Sorsogon asin maging digdi po sa ibang parte po kan Masbate. So yan lamang po ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos po na mag-antabay sa mga abiso po na pigpapaluwas kang pag-asa. Marhay na aga po. Thank you very much, Jim Bordales, Candeo Este Regional Forecasting Center dito po sa siyudad kan Legazpi. Makatugay na po ang kabilugan sa tuyang GB News Express. Dahil at alas 6 kunyang pungal daw na ninin Miyerkules, September 18, 2024. Pangarang po kan nakaibanan niya sa paggobereta, lado technical, Chief Ramir Tanay, yaon man si Jenny Matthew Balyaran, atin si Angel Mustasa sa Newsbase. Sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol. Sa pangarang po ni BP Henry Maceda, asin mang kampag-asa do sa Regional Forecasting Center, ako po ang sedong nakaibanan paramentas, Mardilad Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. GB News Express. News Express. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier ito. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Tried
through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Laurel. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Morning! Good morning! Good morning! Yan, good morning po. Morning na. Magburat na ta may klase tabi. Dahil na magpararapot kung may klase uday. Balik na po mga tugang ang eskwela sa gabos na level sa iba-ibang parte po kang probinsya. Yan. Kunyan, medyo bako na masyadong harog kasudma. Pero maganda may magiraray kan mga advisory po kang Pag-asa. Manangod po dyan sa rainfall advisory o thunderstorm advisory. Tayan po magdadala ng mga pag-uran na moderato hanggang makusog. Pero mga minadural sa naman ng mga 2 hanggang mga 3 oras. Yo. Tapos mainit na naman. Magayo naman ang panahon. So magdara ng pamandong. Tanganin pong ariglado kita. Day magkailang bawal magkasakit mga tugang sa panahon ng krisis. Ha? Oy, 98 days na sana. Pasko na, Chief Ramir. Pasko na. Ayan, hello po tabi kay Ledja Bisonia. Good morning sir, binabati ko po ang sa kuyang makuha po ng happy birthday, Jo Marijom Bisonia Bilaos. Siring man si Sir Odin Perez, diyan po sa Reyes Beach Resort. Maray na aga po. Ayan. And siyempre sa gabos pong nagantabay, si Joven Valeriano V. Zavala. Good morning po dyan sa Bulan, Sorsogon, Fabrika. Ayan.
Good morning po sa inyo dyan. Ingat-ingat po tabi sa mga lugar. And then si Ate Flery, Arl Carmen Gaviria, good morning ngaya. Good morning Irit sa lahat. Yan, Gerald Aranya is also watching. And then si Basyon Aspieli, good morning. JP Nueva, good morning po. And Belen Beruega Vinoobra, good morning. Always watching. Pulok Tres, si Panao, Sugoy, Castilla, Sorsogon. Wala po manay Belen si BP Enrita, auto nagbiyahe tabi sa Metro Manila. No? Pero mabalik mo sana po ito sa maabot pong Sabado. Okay? And then si Homer Realista Lola, good morning everyone, Sir Mar. And then si SORJ Gardones Kanan, good morning. Yan, nakantabi man si Jasmine Palan. Malati Marnie, good morning po sir. Yan, good morning tabi ma'am. And then sa gabos po mga tugang na nakantabay pa sa tuya pong palibot. Ha? O yan tabi, mga tugang ang saro po na ano yan, mga pag-aabiso para po sa mga kababayan ta. So, thanks God, wala pong rin na pong gas ang mga bagyo na tudo-tudo adi. Pero talagang may mga lugar pong luminubog. Makairap po dyan sa Obilyar, di ba? As per information mga tugang na ipinagpaabot po ni Mayor Jory Marcangel, kung dati tulong barangay sa naamperming nalulubog, ngunyan na alos gabus na daa, duman sa barangay ninda sa ano yan, sa Obilyar, ang lilubog kan tubig kapag minauran po ng makusugon. Ang sabi, mga tugang, kay po na paiwason susalog. May pahayag si Mayor Jorem Kasuapo na pun pangayakan nakaaging maraot na panahon. So sinundan yung Ferdigaro na nagparauran mga tugang so mga harong kan nagkatulong barangay na lantop sa atop. Oto ngaya sa kunyan evacuation center sobra sa 1,000 na mga individual anya umpuduman sobra 200 na pamilya yung mga inconvenience yan. So sana mga tugang maprogramahan tulos yan kan sa tuya po na mga otoridad, kan sa tuya pong mga lideres, di ba, o DPWH, tamang-tama may mga budget po na sana maprogramahan na di. At kay Rakman mga tugang ang yan ang mga bagay pong siringkan dapat i-aksyonan tulos po yan. Tangani po na dahil na magkaiwa pa na inconvenience ni banyatong kababayan. Ayan. Papa Mar, totoo po yan. Talagang makairak ang kamugtakan na mo. Sabi ni Ning Mirabel, good morning po Sir Mar, watching from Valenzuela. And si Glenda Valderrama, good morning po sir and God bless. Ayan, okay. Salamat Papa Mar sa early announcement na balik eskwela na. Salamat po sa mga lokal na gobyerno. Asin sa mga eskwela na nagpaabot po ng mga mensahe po sa tuya para i-anunsyo po yan ng mga balik o lifting kan suspension po ng classes. At kay Rakman po, kung purmi na sa nakitang suspendido ang klase, anong magkaorokodan ka ng mga akita, mga tugang. Although may mga pinagsasabi na pwede mo yan magsuspender ng klase, pero ngaya yan, mag-make up o kaya magpasutob ng ibang mode of learning, siring kang online at saka modular. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, mag-antabay sa napurpirmi, asin magdangog sa mga sa mga autoridad. Ayan. Duman sa mga kababayan niya to, sa mga local government unit kaya, di ba, pinagsabitan na iyan naghahapalat po yan kan mga ang pag-asa. So, ano man ang mga lakdang po ninda, di ba, suspension ng klase, o lifting ng klase, pigbabase po yan sa pinaka-latest na mga outlook, weather outlook ang pag-asa. So pag nailing po nila na medyo delikado, talagang sisuspendir na po mga tuga ang klase prior pa, o bago pa ang binsa mga banggi pa, iguana po na nagsuspendir ng klase. Pero duman po sa DepEd Order number 37, maliwanag po duman sa mga panuntunan o giya
para po sa pagsuspender ng klase. Kapag nag-red or orange warning ang salupong lokalidad, automatic po na suspendido ang klase. Iyo. So, kapag nag-yellow warning, mga tugang, yan yung pigalat kan mga lokal na gobyerno na magsuspender man sila ng klase. Iyo po yan, adi. Pero although in sometimes, may mga lugar, may mga pangyayari po na araw kasudma, dahil man po na nakabugtak na yellow warning o orange warning or nagsuspender ng klase sa mga local government units. Kasi nailing po ninda na medyo delikado, no? Delikado na, bako na po magkakanigo para sa mga haki na mag-stay pa sa school o magpasiring pa sa eskwelahan, magbirahe pa dahil po sa padagos pong pag-uuran. As in, may mga pagbaba na sa mga lugar. Pero, so iba, talagang hinlatngo na talagang lumuwas yung kang pag-asa, pigalat po ninda. Pigalat, ang threshold, sabi nga ni, magawa ni Dr. Sed de Casodma, konfirmi na sa nangita magsuspenda ng klase, pero may kita na yung klase ngayon hanggang ngayang matapos ang taon ta. Uning nga sa kuya ngayang kalendaryo, mas dakol ngayon ngunyan ang wet days kaysa dry days. Ibig sabihin, mas dakol ang panahon na mga may pag-uuran kaysa mga tugang sa sa mga mga mainit na panahon, di ba? Bata yan ngunyan makakonsuelo bagama, makonsuelo ang mga pangyayari sa tuya dito sa Pilipinas. Kanag-init, suspendido ang klase, tama initunununon ya. Pag mina-brown out, automatic suspendido ang klase, tama initon ya, painiton talaga. Dahil kaya ka mga estudyante buda mga maestra. Kanumuran, gusto suspender suspender kita ng klase. So, yun po medyo medyo yan, alarming sa sitwasyon mga estudyante. So iba nga pag nakasuspender ng klase, mga tugang, minakon yan, dahil man minauruli, sigsa ang ralakaw-lakaw, parasad-pasad yan sa luwas. So iba, sabi nga ni kaniba, pag suspender ang klase, sige sana nga irinuman. So mga college gano'n, sige sana irinuman kaya, ubus allowance. Yan po tabi, duman sa mga kabarangay na to. Kaya, pigan tabayan tapirmi, yan po na mga post kang pag-asa, manungod po sa mga rainfall advisory, tangani na magiyahan mga tuga ang mga kababayan ta sa tuya po na dapat nagibuhon. Araw kayo may pinaluwas na thunderstorm advisory as of 6:30 in the morning. Pero ang makaka-experience lang mga tugang ng moderate to heavy rain showers na may pagkikilat asin makusog na paros dyan po sa Masbate, harog kang Kataingan, Kawayan, Monreal, San Jacinto, tapos Northern Samar. Digdi po sa Bicol, sa ibang probinsya, pero sa Masbate, dahil man po tabi na anunsyo manungod po dyan. Okay? So, sige sa nang halata kaya, kada may nailing po sinda, automatic ang pag-asa, minapalos po kaya, at least mga 1 hour garo kada oras minapalos po nila kung may iyan po ng mga mga weather disturbances na yan, minalas yan ng mga 1 to 2 hours hanggang 3 hours na mga minauran nin makusog, moderato hanggang sa makusog. So, piga-abisuhan. And ang timano man, side by side, iyan po na Bicol River Basin, minapaluwas man tulos, mga tugang ning abiso, manungod sa mga lugar kung arin ang mga delikado sa pagbaha. Base po duman, mga tugang sa sendang mga threshold man na pigbabasihan. Kaya po yan tabi, sa mga kababayan ta, yan po ang sa tuya po na mga advisory para po sa mga kabarangay. So we hope na magkaigwa po nin padagos ng pag-ray kang panahon,
And sana wala nang kasunod. Pero sabi kasuod sa mga bareta sa nasyonal, garoy gwapa dang kasunod. Huwag naman sana, no? Ayan. Duman po sa tuya po ng mga kabarangay. Ayan, alright. O de, yan po, tabi, sa mga kababayan po niya to, sa mga taga-Daraga. Ayan, may pangapudan po ang Menro. Kanaglinig sinda kasuapon, mga tugang, 128 sako ang nakuliktang basura. Hali duman sa, sabi, declogging, clean up drive, as in declogging kan operation, declogging operation diyan po sa Kulabus Creek, sa Barangay Market Site, Daraga. Igugununan mo yan. May mga, iba-ibang klase doon ng basura na nakolekta, hali po sa kali, na nakakaulang sa bulos kan tubig dahilan para magkaigwa ng pagbaha sa lugar. So, yun po yan tabi. Sana, kung igwapang nagtutupad, sakupan na nito tabi ang mga kaling harababaw. Karlotina nindo yan. Ang sabi baga ni ARD Romanillos, Imelda Romanillos, na dayman sana konsentrado sa pagkapot ng sigid, asin magsigid-sigid sa gilid kan tinampo, mga tugang ang tupad. Igwa pang pwedeng diribuhon, environmental protection. O arog ka yan, pwede yan. Magdiklag ng kali. Magtanom ng kahoy da atabi. Asin kadakol pang iba, pati sa infra. Pwede pala ng gamito ng tupad. Bakong itong sige sa naman ang sirigid-sigid, tapos tukaw-tukaw kita. Tapos pag halo yun ngayon mag-payout, daragitong kita. Sabi pati ni Kuya Nis, garo ngaya ko niya na dole out na ngaya. Dole out na ngaya. Dako lang ko tang tabang yan baga, no? Dako lang tabang ko, di sana may mahiling man na improvement. May mahiling man na improvement. Diyan po mismo sa palibot. Kaya ang ginibot, ang ani na maging mari ang buhay ta. May kita, tapos siyempre diyan po sa laog, o kaya sa palibot malinig, as in, sana isambay na day po ng baba. Ayo, okay. Diba tabi mga kabaranggaytan sa tuya po ng mga dugang ng mga impormasyon para po sa sendong niyan po na pagkaaga. Ayo, okay. O, di, paano? Ako'y paalam na muna para mentras. Ano po? Hindi po sa programa ngunyan po na pagkaaga sa parang po ni BP Henry. Sa para man ni Chief Ramir sa lado technical, ating kabilog na tropa. Para po muna kita para mentas, mga tugang mahangos lang kita. Pero mabalik po ako 7:30 sa ang hapot hanggang alas 9 po kita. Siyempre, mga tugang abangan po taod-taod sa naman ng Bareta alas 7. Pagkariba po dyan si News Director Emeritus Edwin Peralta asin Jasmine Baloloy. Taod-taod sa naman po. Bye-bye! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times,